Mpagira niche cha NUP na emera na gamba ninja kusimba kitebe change cha NUP wale si wana bingi nkanta mangwe byale bina antibe simbe tunyonkeija nkomuseje masti nkwetinia nikimanya tuli mu government yendi nayo neja mu chikurwana sa government so tinkorwa mu kizibu chiona gamba nimpagere kitebe change nkizibu nyesimbe kano muntu wena higuru na hansi tukiziba tusimba kube kitebe registered kwikiriziba kuhandikwa umuntu wena kwananda kuchiesimbamu so nyene simbire bitu mfunire mu challenge nkanyo umuntu kusanga ninyo ndiomu yesimbire mu football stayona ubintu ebinde bitali bimu na bimu bitunyo na yenye meye kaninira karuru nyenda nkasingole kero kinu mumpagire munsabire musobole kubakaruka ninke hayo weitu akugizibwe nturora mu bantwe obokwijoke simba mu kitebe cyanyu cha National Unity Platform inywe nkabantu abikitebe cyo numurani kiza kuba yamba kita kutandikira hansi no kujya kutunga entebe ziruguru abwensonga ekitebe cyetu okwa kinentebe mu muntu wagamba no asoko bale hihi antebe ya higuru tutine support anemu ito avansi nito tukurugwe tuka supporting omuntu ogu kimaisa ngo muntu wena wakubaliyo mu ntebe okunde pata yone eriyo nane funa amani unegera kutina kugamba kankole ibintu bino bimbere bitanda mutima habo kutina abantu abanda harubaju nabateke mu amani bakole na amani ito kugira kitebe cyeto cha NUP kimasangu twinanite kutunyigamwe tukura tubugena mweso kurungi twinanite kutalibaniza twine kutukanga kanga twine kora kinbe tukanyoshi nkunira mutima gwange nyima y'umuntu wakubene wakumhakaniza nawo nakore kintu pressure kana akore kirungi kurora ensi yetu yagena mweso weito yesimbera habwa ecyare cya Karambe number 1 bintu kebyo gambo tunyo abantu bange rundi abantu banu kuba bamtamu bwesigwa kerukino bakankoma nkamukuru wentebe wecyaro cyabo ninja kuba nitandikira kubakora nyoni nsaba abantu bakambi ko bampakarukiro cya kerukino bakampakaru nindole bizu bingi mu cyaro cyange nindole hali emisomo y'abachema ntagomboroku betu tekubayo cya wita kuchika mu nkora tezi kumwegesa cyemana semikwa merumoki cyemana kumukaguze nsonga yoko nagankwa suru musuma nyoni mayo mulimo gwa security tugurwa chairman asemekole mirimo nkenu hakejawe mbezi mu politics kurwaniye cyano kota politics na ugambira before atakizira cyaraho na ugamba ninja kuja mu cyaro cyao mwembezi nanka kubazanenwe natusigira nkakasimu bakwa tusigira akasima ko nyikalina abantu bangi kabasoborora milioni nkemu nkabagamba mu kikacho kubagane ku 2 hakire tugule mu safuria ze mtwara 3 zembe ko mutwara gaferirwe rundi mbugenyi HKM dunda sazi neno sita haro public taps okubazizire milioni ya mwegi nkechara kwa tukaliye tutandikira kugena mu national water tukasaba public tap sekpira umuntu akubana kitunga takitunga nkechabulikiro mukano sanga umuntu asikita ape kipia na chikuza singi but public taps kuli aba national water ambako atama kipia no kitunga siringi 10 so no bokubokozero kwato na aba HR yoli chairman unikinyo kubandire nimbagama tukara before mwembeje atakaizo bata milioni yemu Nathan tukoraga kintu bikantu ziplaningira twafuna public tap yemu kino cyaro chikote cha Karambe 1 tufuna public tap wisatu no mpangisa naho nafuna umugisa kuba tene mango kusikatap so nyonka ngamunda abandemere nibe banduro kuja kwanura cyaro cyange nosanga mwebembeze stamp kuja gitunga na gamba nyongenze kulema mugusu ngeze kulema buhesi no banza kumulinda imabiro 3 na chance yene ne kufera mwana aga kusera mulimo nosanga kumuferira betu stamp yo muntu simekubone simeka kugumaho dakika bara kwenderamo osobole kubanoija no funisho mwana stamp na aga nafuna mulimo kwa abana ne basoma kandi betaga stamp ya chairman nibe byange ni sabakaru kumalira kwange weitu otakamalirize ntwendo tsoboreho nturora no bazahe kizibu ekintu ekizibu cha maize no bwobeiro otakayizire mukwesimba hanu ka mukuru wentebe yo kubanza iyo mukora kwawe bintuke byo gamba utinanyo no mbe ntakayizire nyambero habantu banga mu cyaro cyange bintu bingi ninga interview yange yo kubanza mukora abantu mbagambera amazing nyonka sikatapo ngina muka benyo mutako wangu wapangisize kubala mnyano wange nabazana nyo kurungi ensiko kogemanya nyo kufuna amezi wange ni mugage funa ga amezi busobuzibu nyo ine tanka enjobe kugwa ni ndeli amezi national hotel wange abantu nimbayamba mbintu bingi umuntu yagore kizibu yantera ni mwanguhira so nabona nabaramuga nimbagambera mpora emyake nimbaga ninja kuija akwandozere bizibu bingi tikuja kwa tinda mulimo ninja kuyambe cyaro cyange wagamba tokwiza bukwa tokulugamba toino mulimo gwine nturora batia persons niwatunge mtwali 12 omwako bukubagwire iwe nka wayisimbera hantebe ya LC1 norara ka senten kabamara kole mirimo yanyu aka kasimu
nyendora akasima ako kongerwemu abogamba roho muntu mbemezi nibanyino mulimo gwange nkanyoroja unda abandire nketagisaga bonda abaganinka kitumba omuntu yanyeta ntamwangiraga mwangu hero kuija kurona muherezo buyambi maybe omwana ndo mulimo funa stamp agenda funa mulimo anto handi kana nyenda sahegi kandi ekindi ningamba akasente ngere kalikateta aba transport nusanga transport ngo yakamaraho mwaka so mukwa mumbongire mwaka sente either nyondiye undi muntu onde walire nikaba nikamuyambaho ngunamberaga abagal mirimo yakuba ba LCO ni mayaka akasente kasokorolya neka yawe ine kukora nukukahereze cyaro cyawe so ningamba government so kikarana ngara mwaka sente habwe nsonge gamba omuntu arambega namberali ayangushiye hoki transport yebegero na mana agenda kuhereza umuntu wange funo buyambi mbu wangu nuko neito tugoborema abantu becyara ko mwana akufuna umulimo wecyaro cyo musancha ne hayo mwana wange na mutwala tugendo nyambeho ico kumalira wetu akugizibo wa Simbera bwitebe cha National Unity Platform mu rubuga habyaro 10 na mukaga niwo wenka isimbira habwaki nsonga keza abantu bawe bagamba ezo kutekeza bwake abekitebe cyawo abandi batarugire kwesimba mbyale bindi nsonga tizimuneze munyoni manye nsonga zo gamba cyaro mbitinya ko simba kitebe cyeto cya nupu abo kuba nguyo bako simba kitebe cya nupu no sano muhakani betinyonka cyetegereze iki kigambo opposition kikumasanga muhakani opposition nawo nabana ndo bebembezi nabine byakorere byasobora gukora ede byole yakozere runde byole ebyange undike byataka kozere kanyoni cyo noranyizi ya kitebe cyange nagamba nyoka nza kitebe cyange tutandike nabantu abandi barola hali nyowe nyencha nabo beshima mbichoka byabo kandi bamangu kuhagira kitebe kindi tebule bunyanzugwa kandi kiriki kandi obotalo western neno buli muntu nkabandi kana nyo pate zo nizahagira ningamba zikole mirimo yenungi ncho niza mpate yangi ube kuba nane gamba nito tulio nsokora nkimansaki nkisobara kitebe kireke nacho nkisokora na amani kintu cyangire nchongera mu amani kugamba tomusokira tulemeru nakino kikuja nkisokukikora kale webale muno ebigambo mbibyo mwabyehulira kuruga mwa akugizibwe roja kandi onu hachale cha kwikaromba mweta anakonda onu wa Yesimbire hawe kitebe echa National Unity Platform na mbera alimukusera obwebembezi bwentebe ya mkuru uwecyaro etya Karambi number 1 ekusangibwa mu North Division kandi mu rubuga rwa Fort Poto nuwo muntu omwenka wa Yesimbire habwa LC1 akuruga mu bitebe ebya side ya opposition ebindi ebikeraho nko kwa karuru karagenda mu rubugo rwa Fort Poto ntujja kubantu kuletera updates zitalizimu nazimu kumanyisa kagenzere kata kahwakata no hasingire no hatasingire ebintu nkebyo ninyowe Justin Nyakaisiki reporting live akuruga North Division Karambi number 1 cell kandi mu rubuga rwa Fort Poto webale muno webale Justin Nyakaisiki kutushya amakuru ago kuruga Fort Poto kandi ebyaro byone binyakuliyaho bukwali side zo mukitembe side za kuli ruguru kahunga bunyonyi abantu abali Karambi aho mbere waboli abali mukachwamba abali mubicweke ibindi byona ebya Kagote Fort Poto ntubagondeza akarura karungi oreire kurungi akuturora tayari West turi omukaruru akabakuru bentebezo kubanza habyaro kandi akasheshaka ndi pleasure ajuna hayakwegitaho nabatahi banje baba kuretiro bururo bundi omukasheshe aba program ya tusheshure ahari Olivia Kamsime hamwe na Martin Nebye nabo baba kwikizeho bururo bo kuburiyo n'ubugendo mesho guno mukoro gwihangariona kandi ugurkwija kubaho mbyare biri kuhingura emitwaro mushanjo na 10 okwetoro rihanga tujja kubantu torana abebembezi bebyaro abakumanya nkaba chairman LC1 kandi okujira njendro yakachiko kibyo bururu aka electoral commission nichoreka abantu bashemerire kuba shaitan hati ninde ngweza abashaitan asmaho nabwecho abantu bora bashemeye kuba bakiro umwanya ogwe era barabebembere babase kuboreko kubarasimbe nyiriro mugongo y'abantu abesimbere akaruru no kabaraho kakahweraho taroho handa hikarukuza kandi akakoka ringu buri muntu nana yirebera areba abantu abinje nabace amanyo wasinga nabwecho iwari hona rebeka ngwara kabwo kubakaruru baza kutandika kusimba migongo bakatandike kabara kandi nobora ke baherize kubara akawunikeja kubaka fatini karabarirwe obururo buriyo n'ubuterwa omwihangariyo natuje kubantu kutwaraho mbicweke byakasese omnyamakuru witu Mate Isa Kariyar tayari tuje kubantu kutwaraho mbicweke byakabare umurimba romuhonka mbicweke bya ankore abanyamakuru bitu twaherize kubasindika mbicweka ibitari bimwe na bimwe kutusi hakaru